Ephoi arju me pig Ephoi arju de rapita arju lem det meme mir dong prakso benta monit aning hayun laki ang theglu malong news ke lang arada tumta arju tha nanglening ingsamvekji doji arju tha nanglitumta Langnon binong bron terang robison ingtia dilung atum kirot amir dong prakso ase jume pig Langnon dilung ke karibia lunjir amir dong prakso kirot kapa jume thek adilung chandokan terang alunjir o samson nangkai pen alun amir dong prakso pen kirot pa jume pig chena lapen non mara Langnon dilung mir dong prakso kirot pen penangan arat aning hailong lu bonda Langnon dilung angsong anso sekile thuji aphanaka siksak du laka Langnon non ma dihin kaduri atum saide mesen sena mir dong prakso ka chenam ji aphan alang tum aja kong awe lasila son ke thek sera to aphan kari biang long termas council atum kelang ardi ke pidona kenang sot binonglu news desk report Malong News